Beguru lek babat dengan toa. Cukup engkah pelingih de, hidap derita sengsara, jiwa raga bangsa kaula. Marak satu surat lengkap lek kitab babat, anak agung datang bareng ribuan tentra liwatin segara. Lebur anyo nganggumi sasak sak mula damai sejahtera. Rakyat jari tinjut kemelas biur lantur, rarut ponggok senduk. Bilin bangket lendang, pete tau aman buka gawah betaletan. Anak agung jari datu berkuasa, adokang rakyat hidup bekasta. Sak sugih kuat jari pekanggo, sak lemah miskin jari kaula. Ndek bina marak kelampan suku Dalit sak luek le India. Adin molah betelekah merentah, lecek genjah rakyat lapah. Lalu Bali datang Belanda, pinak sasak sayan sengsara. Kaste tepemokoh kaula tejariang sampi perah. Terpaksa buka gawah ngayah pinak rurung setete belo. Ndarak kanggo sakit, engak pasti na deparan mengkelit. Oat medo tepesulit, pemetak selikin pahit. Lalu Belanda datang Jepang, jari yang sasak sayan kari-ari. Pekanggut tejuk batur semele-mele, dedara nyalah tepoger teopong tejauh lalu. Pari beras terampok teturunang leman alang. Jari yang jagiran tedenden sugul bare ependue kemomotan. Ndara bau ngelewah, ndara kanggo arak empah. Tolang dada berjeringkang, temberut bekuman jari pakaian. Kaya nasib kaula si pinate, sengak ngelawan wah ndarak tadah. Inggi makin tenang desila nyari lek surga. Cukup engkah pelinggih de cerita derita. Sehingga lek zaman merdeka negara sampun napus kaste, rakyat berteperhak sama rata, ndara pemekel, ndara kuaula. Pari rekat, pari rau, sai ceket, ye jari datu. Menengang tiang pada temu temah, semangat kesatria, pelihara bahasa kerama budaya, nunas izin abadiang pemarginda dalam peresian, jurakan bilang bulan Indonesia merdeka. Jadi pengengat nyah-nyahanda adin semangat regam dunia. Oke.